La Red Cooperativa de Medios de Comunicación Comunitarios de Santander, Resander, y esta emisora presentan Así suena la paz en los territorios, una iniciativa que promueve el diálogo ciudadano para la construcción de una cultura de paz y convivencia, con el apoyo de la Unión Europea. Cordial saludo, oyentes. Les damos la bienvenida a un nuevo espacio de su programa Así suena la paz en los territorios. Este espacio ha sido diseñado para debatir temas de interés para toda la comunidad. Siéntanse cómodos. Les acompaña Gabriela Alarcón y Joana Castro. Personas con buen corazón, porque sé que no soy el mejor, tampoco el peor, tan solo soy lo que soy, es así. Hoy estaremos iniciando una nueva franja denominada Participación Democrática. Hoy presentamos Pido la palabra. La libertad se construye todos los días, se hace fuerte en el trabajo, se hace grande en tu compañía. La Constitución Política de Colombia afirma que somos un país participativo. Escuchen cómo dice el artículo número 1. Colombia es un Estado social de derecho, organizado en forma de república unitaria, descentralizada, con autonomía de sus entidades territoriales, democrática, participativa y pluralista, fundada en el respeto de la dignidad humana, en el trabajo y la solidaridad de las personas que la integran y en la prevalencia del interés general. Colombia, tierra querida, himno de fe y armonía, cantemos, cantemos todos, grito de paz y alegría. Siempre vivemos a nuestra patria querida. Su suelo es una oración y es un canto de la vida. Su suelo es una oración y es un canto de la vida. Cantando. Podemos decir con esto que está asumiendo el reto y el compromiso de promover la participación ciudadana en todos los espacios de la vida social. Escuchemos al profesional Armando Bautista refiriéndose a este enunciado de la Constitución. Como podemos observar en esa gran definición o en ese contenido del Estado social de derecho, podemos ir profundizando que la diferencia que hace con la anterior Constitución del año de 1886 con el Estado de Derecho, es que el Estado de Derecho también es un sistema, pero es un sistema de normas y leyes que están centradas en un poder menos descentralizado como está en la actualidad. La gran diferencia es, el Estado está al servicio del pueblo. En este orden de ideas, lo que ha buscado la nueva Constitución Política de Colombia es que se mejore la calidad de vida de cada uno de los habitantes del territorio colombiano. Se dice que también el Estado social de derecho es democrática porque la democracia es el pueblo, es el gobierno del pueblo. Es decir, nosotros no estamos sometidos a ningún régimen como lo vimos en la parte histórica, bajo los imperios de Roma o bajo esos imperios también que se dieron en Francia antes de esa gran revolución francesa. Somos libres para elegir y somos libres para que nos elijan. Cuando la participación es que cada uno de nosotros, con su mayoría de edad, participe plenamente en todos los campos del derecho. Participación de la cual nosotros estamos hablando tiene muchos significados. No solamente es participar en elegir, no, también se debe participar de manera individual y de manera conjunta en aquellas decisiones que se estén tomando al interior por parte de cada administración, que esté pendiente, que esté atento, que se pueda expresar de lo que está sucediendo. Colombia es un paraíso
no la venda, no la cambie. Vamos a luchar por ella, que no es cuna de cobardes. Vamos a luchar por ella, que no es cuna de cobardes. Hay diferentes espacios donde la persona puede participar. Lo hace inicialmente en su familia. Participan en las horas de tomar decisiones, en su barrio o vereda, debatiendo problemáticas y socializando cuestiones de interés, o lo pueden hacer a través de la comunidad u organización que agrupen personas con el fin común. Estas organizaciones pueden ser una iglesia, una junta de acción comunal, una asociación de padres de familia, entre otras. En fin, todas las personas estamos empoderadas de participación. Solo debemos agruparnos, compartir nuestras ideas y buscar soluciones a las problemáticas que puedan estar sucediendo. Entonces, en la práctica, ¿qué es la participación o cómo puedo participar? Escuchemos las opiniones que nos aportan desde la calle los corresponsales para la paz. Para mí participar es estar dispuesto a las necesidades de pronto que tiene alguna persona o una comunidad. En cuanto a las actividades, estar activo pues para las necesidades que tenga la comunidad o las personas. Para mí participar es contribuir a una comunidad, a una persona en lo que esa persona necesite. Si tiene alguna dificultad, si está en un momento difícil, un momento alegre, también se puede contribuir, aportar. Participo en mi comunidad en lo que yo sé. Ejemplo, yo soy profesional en salud mental. Yo participo desarrollando talleres, charlas, educando a las personas, a los papás, a los niños, a los jóvenes, en los temas que estén como problemática en la comunidad, en el barrio, en la vereda o en el lugar donde yo esté viviendo en el momento. Participándoles de las asambleas donde discutimos diferentes temas y se toman las decisiones a las que vamos a darle iniciativa por medio del voto en la asamblea, que todos estén de acuerdo. De igual manera, cuando se va a realizar una actividad, la asamblea toma las decisiones porque la asamblea es la máxima autoridad. Entonces, en este caso, la parte comunal es participativa. Todos tienen derecho de opinar y de decidir. Participar sería demostrarle en cualquier forma, en cualquier evento, proyectos y hacer parte de los proyectos comunitarios. Participar es colaborarle a las demás personas que más necesiten, en cualquier momento de alguna necesidad que necesiten. En mi barrio participo con los vecinos, lo más que uno puede ayudarlos. Colaborándole a las personas aquí en los problemas que tengan aquí en las casas. Participar es una acción que existe en todo ciudadano. Por ello sentimos la necesidad de involucrarnos, asociarnos y debatir temas en común. Jacqueline Gómez Zapata, presidenta de Asojuntas. Participar para mí significa donde las personas tienen derecho a discutir, a opinar, a entrar a diálogo, a vincularse a tomar una decisión. El Estado, la ley, dice que muy claro que los ciudadanos tienen derecho a participar. En este caso, en el cargo que ostento como presidenta de Asojuntas, mis comunales, mis líderes comunales dan el ejemplo de participar cuando realizan una asamblea, donde la comunidad toma las decisiones, son los que definen, son los que proponen. A raíz de esa asamblea se toman las decisiones. De igual manera, cuando se reúnen los presidentes de junta para discutir cualquier tema, todo se hace en base a una discusión, al diálogo y a la participación. La libertad se construye todos los días, es poder cantar tu canto, es poder soñar.
Para desarrollar una conexión entre la comunidad, es importante incluir a todas las personas que la conforman. La participación comunitaria optimiza los recursos, divide los esfuerzos y acerca los anhelos que se tienen en común. La participación ciudadana juega un papel educador, pues desarrolla la conciencia de los vecinos, refuerza los lazos de solidaridad y hace más comprensible el interés general. Personas con buen corazón, porque sé que yo soy el mejor, tampoco el peor, tan solo soy lo que soy, es así, no quiero fingir, no voy a mentir. La participación en una comunidad permite que los individuos y grupos más activos intervengan en la gestión pública. Escuchemos la opinión de un concejal y de un presidente de Junta de Acción Comunal. Para mí participar es involucrarse, hacer parte, tener disposición en cualquier acción o cualquier actividad que se proponga uno o la comunidad proponga. Valentín Rojas Maldonado, presidente de la Junta de Acción Comunal del barrio El Centro. Bueno, como presidente de Junta, pues estoy precisamente a la cabeza de una comunidad en todas las actividades, mostrando liderazgo, ganas, gestión. De esa manera, pues contribuye uno en la función que como tal le compete a uno como presidente de Junta de Acción Comunal. Sandra Santos, concejal del municipio. Participar para mí como concejal del municipio del Zulia es estar activa a cualquier invitación de las actividades que se realizan en nuestro municipio. Como concejal del municipio gestiono proyectos en diferentes comunidades donde necesiten de ayuda de mis servicios por medio de nuestro señor alcalde. Sombra y luz, tierra y mar, me gusta la palabra libertad. Sombra y luz, tierra y mar, me gusta la palabra libertad. Todos podemos y debemos participar, sin importar la edad, el sexo o la religión. Como ciudadanos contamos nuestras opiniones porque es importante para el desarrollo de nuestra comunidad. La importancia de la participación de la ciudadanía en las decisiones queda manifiesto en la posibilidad de lograr soluciones y acceder a las determinaciones del gobierno local, regional o nacional. Hemos llegado al final de este espacio. Les invito a esperar nuestra próxima emisión a esa misma hora por esta su emisora. ¡Feliz día para todos! La Red Cooperativa de Medios de Comunicación Comunitarios de Santander Resander y esta emisora presentaron Así suena la paz en los territorios, una iniciativa que promueve el diálogo ciudadano para la construcción de una cultura de paz y convivencia, con el apoyo de la Unión Europea.